Di sini aku melihat ke atas apakah mangganya sudah ada buahnya. Di sini enak sekali kita kasih sama dengan lombok yang ada di sini. Tapi di sini lomboknya aku lihat sudah mulai tertutup gulma ya guys. Oh ya guys, jadi di sini itu beberapa hari yang lalu kita kena angin yang sangat kencang. Jadi di kampungku ini banyak pohon yang rebah. Sini aku masuk ke dalam, di sini aku lihat-lihat ternyata pohon ini udah ada buahnya ya guys. Di sini aku lihat buahnya warnanya hitam pada saat dia masak. Jadi seperti ini buahnya. Dan kalau dia masih matang itu warnanya warna hijau ya guys. Nah, jadi seperti ini buahnya, warna hitam. Aku yang nggak tahu ya guys, ini buah apa namanya. Di sini aku lihat banyak yang sudah dimakan oleh burung. Di sini aku coba buahnya, rasanya manis sekali guys. Jadi buahnya itu manis, agak ada kecut-kecutnya sedikit juga. Sini buahnya seperti anggur, mantap.